ta upue tolu se fulutasi. Ua oti Saulo mo nā tali I le taua. Ua tau Filisitia ma Israelu. Ona sosola I leo tangata Israelu ilu mo Filisitia. Ua pau manunua I lantou I le maunga o ki le poa. Ua tulita tau fo I Filisitia ya Saulo mo nā tali. Ona fafasi le Filisitia ya I o nā tana, ma api nā tapa, ma makisua o atali I o Saulo. Ua mafale taua ya Saulo. Ua maua atu o ie tangata fanafana u. Ua manua telefoi o ie na fanafana. Ona fai atu leo Saulo ilo na soa tau. Ina atoa ia lau pelu. Ma tutu I mai I ante au. Na I o mai nā tangata le perito meina. Ma lato tutu I mai, ma faaleanga mai I ante au. Aua le mafailo na soa antau. Aua ua tele lo na fefe. Ona tango I leo Saulo I le pelu. Ma faapa uyo na luma. Ua vaailo na soa atau ua oti Saulo. Ona faapa ufo I leo I na pelu. Ua oti fo I fatasi maia. O lea na oti ei Saulo. Ma ona atali to atolu. Ma lona soa atau. Ato fo I ma ona tangata uma fatasi maia I le aso. Ua vai tangata Israelu sa I le tasi tu o le vanu. Atoa mai lantou sa I le tasi tu o Ioritana. Ua sosola tangata Israelu. Ma ua oti Saulo ma ona atali. Ona latu la foa I leo a ai, ma sosola I lantou. Ona o mai leo Filisitia ua nono foai. Ua o I le tae ao. Ona otu leo Filisitia te tala o fue na fasia. Ona latu maua leo Saulo ma ona atali to tolu lo taatitia I le mongo ki le poa. Ona latu vavae lea lo na ulu. Ma te tala ona o futau. Ma ua latu tu sa vali le nu o Filisitia. Ia fata amilo na talai, I le fale o lantou tupua anto malenuu. Wa latou tuu ona ofutau I le fale o Asaira, a o lona tino. Wa latou whaamawina I le pā o Petesani. Wa whaalongoe wanonofo ia pese kiliata I le mea wa whaia Filisitia ia Saulo. Ona tula I leo tangata tutoa uma, wa sava vari atu I lantou, wa atoa le po. Wa latou ave le tino o Saulo, ma tino o nā tali ina I le pā o Petesani. Ono atu leo I lantou ia pese, ona latou susunu ina I leo I lantou. A wa ave o lantou wivi, ma tanua I lalo o le la au tele ia pese, ma latou anapopongi ai I aso e fitu.